Ҫӗнӗ Шупашкарти Совет урамӗнчи 14-мӗш ҫуртра пурӑнакансем Раҫҫей Президентӗнчен Владимир Путинран пулӑшу ыйтнӑ. Аса илтеретпӗр, асӑннӑ адреспа утӑ уйӑхӗн 14-мӗшӗнче хӗрлӗ автан алхаснӑ. Ҫуртӑн тӑрри ҫунса юрӑхсӑра тухнӑ. Авӑн уйӑхӗччен ӑна юсаса пӗтермелле пулнӑ. Анчах та ҫынсем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫурт тӑррине юсама та пуҫламан. Кӑткӑс ыйтӑва пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Своя комната, поэтому не болит. Все равно ломать. О, все сгнило. И как его? Быстрее бы сделали бы крышу и все. Пушар пӗтерменнине ҫумӑр тӗп тӑвать. Ҫурт тӑррине вӑхӑтра тунӑ пулсан пурлӑха сыхласа хӑварма май пурччӗ. Совет урамӗнчи 14-мӗш ҫуртра пурӑннисем пурте пӗр шухӑшлӑ. Каяш купи, кӑвакарнӑ стенасем, ҫӗрнӗ урай, шыв лупашки. Пушартанпа уйӑх ытла вӑхӑт иртрӗ пулин те кунта вара пӗр улшӑну та ҫук. Кашни кунах ҫынсем юсав пуҫламан-ши тесе кунталла ҫул такӑрлатаҫҫӗ. В нашем доме уже в течение месяца. Пӗр уйӑх пирӗн ҫуртра юсав ӗҫӗсем пымаҫҫӗ. Кун сиктерсе темиҫе ҫын килет, вӗсем каяш пуҫтараҫҫӗ. Администраци нимех те тумасть. Эпир Владимир Путин обращение Владимир Путина снимать тунӑ. Уважаемый Владимир Владимирович, мы собственники многоквартирного дома номер 14 по улице Советской города Новочебоксарск. Просим вас обратить внимание на нашу проблему. На самом деле у нас чрезвычайная ситуация. Лару-тӑру чӑннипех те ҫивӗч. Урамра часах кӗркунне. Ҫынсен вара пурӑнмалли те ҫук. Хальлӗхе пӗрисем тӑванӗсем патӗнче, теприсем администраци вӑхӑтлӑха пурӑнма янӑ пӳлӗмсенче пурӑнаҫҫӗ. Анчах унта пурӑнма май ҫук иккен. Ҫак сӑлтавпа нумайӑшӗ хваттер тара илсе пурӑнать. Ӑҫта пурӑнсан та вӗсене пурне те пӗр ыйту канӑҫсӑрлантарать. Эпир хамӑрӑн хваттерсенче хӑҫан пурӑнма пуҫлатпӑр? Хурав шыраса эпир Ҫӗнӗ Шупашкар хула администрацине ҫитрӗмӗр. Кашни ҫынна вуншар пин тенкӗ тӳленӗ. Халӗ подрядчика шыратпӑр, пӗлтерчӗҫ администрацинче. После пожара нами проведены. Пушар хыҫҫӑн эпир ҫурт тӑррине тӗппипе пӑснӑ. Эпир ӑна тӗрӗсленӗ. Тӑрӑ юсама шыв, ӑшӑ пӑрӑхӗсене кӗртме проектпа смета хучӗсем хатӗр. Проект тӗрӗслев витӗр тухнӑ. Хатӗр проекта шар курнӑ ҫынсенчен пӗри те курман. Кӗрхи ҫумӑрсем пуҫлансан кунта пурӑнакансем ҫурт ишӗлсе анасран хӑраҫҫӗ. Владимир Путин патне ҫыру ҫырнӑ хыҫҫӑн хула прокуратури уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Ҫынсен вара кӗтмелли кӑна юлать. Ҫӗнӗ Шупашкар хулинчен республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Екатерина Никитко, Юрий Марков.